E toasefulu nisi o faafeagaiga o le Ekalesia Faamututua Kerisiano o Samoa na tutulai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i le taeao ananafi e pei ona faaauauina ai ona molia faifeau a lenei Ekalesia i le Matagaluega o Lafoga mo liaga tailua o le le mafai ona totogi o lafoga agai i le Malo mai ia latou peneti ua alofa o lo o maua mai tagata lotu. Faafeagaiga nei e toasefulu e aofia ai Reverend Faauuga Matautia, Taiseni Oapo, Faiuaimo Tiitii, Fili Matalavea, Fuaao Fuimaono, Iese Uele, Peter Toleafoa, Seliala Luamanuvae, Siaosi Salesu, ma Tunuoso Isaia. O lenei mataupu na foaina i luma o le afioga i le Faamasino ia Fepuleai Ambrose Roma, ma ua toe tolotolo lenei mataupu ma le aso 5 o le masina o Fepuari o le tausaga fou, ina ua talosaga le susuga i le alii loia ia Alex Sua e tuu atu se taimi se i iloilo ai le mataupu o nai faafeagaiga nei. Na talia e le afioga ia Fepuleai le talosaga ma o lo o i lalo aiaiga e leai ni papuipui po mo nai faafeagaiga po o le pele ma faatalia ai le aso e pei ona taua i luga e toe fofogaina ai le mataupu lenei. Ua atoa ai le toasefulu o faafeagaiga o le Ekalesia EFKS me ua maea ona molia ma e le i tuuina atu ni a latou tali i luma o le Faamasinoga seia aulia le masina o Fepuari o le tausaga fou. O le aso foi ananafi lea na tulai ai luma o le Faamasinoga Faaitumalo ia le susuga ia Malietoa Faamausili Moli e tali nisi o moliaga ona e mafua mai se laau malosi lea na faaalia na aveesea mai lona maota i Fagalii i le masina o Oketopa. O lenei mataupu na foaina i luma o le Faamasino Fepuleai Aperosa Roma ma na talosaga ai tamaitai loia o lo o tulai mo Malietoa ia Taulapapa Brenda Hela Lautu ina ia toe tolopo le mataupu o le le i oo atu lava se tala mai le itu o leoleo i le moliaga ua maea ona faia. Na saunoa le tamaitai loia le itu o leoleo ia Lupe Matasili Sila Iliganoa Atoa o le Ofisa o le Loia Sili e talosagaina le afioga i le Faamasino e toe tuu atu i tua lenei mataupu ona o lo o faamaea mai suesuega. E le gata i lea, ae na saunoa Lupe Matasila o lo o faatalatalanoaina ma leoleo lenei mataupu ma o le a maua se talanoa maututulu pe a maea fetuunaiga ma leoleo. Na talia foi e le afioga i le Faamasino ia Fepuleai le talosaga a Taulapapa e faaleaogaina ai le saini o Malietoa i le Ofisa o Leoleo i vaiaso uma e pei ona i ai a o le i fofogaina lenei mataupu i le aso ananafi. O le aso 29 o le masina o Ianuari o le tausaga fou lea ua toe tolopo atu i ai lenei mataupu e fofogaina ai. O lo o tau faamaea nei suesuega a leoleo e tusa o se tagi i se tina e 42 tausaga e faasaga i se tama e 56 tausaga le matua mai Fasitootai ona o tuuaiga i lona faia o neoneo amataga tau feusuaiga se i tulou lava i le fanau teine e toalua a le tina lenei o lo o tagi. O lenei soligatulafono o lo o ua faaalia e leoleo se tulai mai se tasi o ala galue i Faleolo lea e faapea i teineiti nei e 18 tausaga, a o le isi e 16 tausaga le matua. O lo o faaalia o lo o talaina i tua le tama lenei o lo o molia faatalia ai le aso e tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga i le faaiuga o le masina fou. E tali ona moliaga o le fai o ni uiga mataga tau feusuaiga i le teineiti e laiti i lalo o le Tulafono. Ua le asa se aso mo soligatulafono mataga e tulai mai lotoifale o aiga i le atunuu. Lea foi ua lipotia mai ai e leoleo se isi foi tulaga faapea i le aso 5 o le masina lenei i Tufulopa. Na ave ai le tagi e se tina e 52 tausaga e matua i leoleo i Apia e faasaga i le toalua o lona uso ma toe faifailea ma le tama a lona uso e na o le 17 tausaga le matua. O le taimi nei o lo o faaauau i ai suesuega a le Vaega Suesue Faapitoa po o le CID e tusa ai lenei mataupu ma o lo o tatala i tua le alii o lo o molia e faatalia ai se aso o le masina fou e tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga e tali ona moliaga. Ua aumai ai fautuaga ma le Matagaluega o Leoleo i matua ina ia tautuana fanau teine talavou ia mautinoa le malupuipuia ona ua vaaia le sasao faaafea i nei soligatulafono e afaina ai o latou ola i le tele o vaiaso. O le tatou tala mulimuli o lo o faaalia le gugu pea o le Sosaiete a Loia a Samoa e tusa o se lui na tuuina atu i ai le Afioga i le Palemia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ina ia faaleaogaina uma ai laisene a Loia a Samoa lea ua le o tulitalia o loia i isi atunuu o le lalolagi. O lenei foi o Tuilaepa na fofogaina i lana lauga faapitoa i le faamanatuina o le atoaga o le 10 tausaga talu ona faatuina le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa, po o le Samoa Law Reform Commission i le vaiaso ua mavae. E le mafai ona faailoa e le Alii Palemia po o ai suafa o loia lea o lo o faatatau i ai lana saunoaga, ae na pau lana faamatalaga, o vaega ia e tatau ona mataala i ai le Sosaiete a Loia, ina ia mautinoa e le toe talia ituaiga loia nei i Samoa, ona o lona talitonuga, e pau lava le itu o lo o naunau i ai, tupe, ma tau faasese i le atunuu, ae leai ni mataupu e mafai ona latou faia i luga o le faamasinoga. E saga ma le faafofogaaga a si o tatou atunuu i o nisi na o totoga o mea na tutupu i lenei aso ma le aso lenei vaiaso. Malo, faafetai lava Marieta i mo tatou news matagofie, ia momoli atu ai le faafetai i faamasui foi o le tatou atunuu, latou uma o lo o mafuta mai, ia faapea foi ia le tatou alaleo, ia faafetai atu lava, manaia tele tatou news na e pei ona faafofoga atu ai, ia faalogologo atu foi. Ia pau le fesili na, afai la la faasalo ia, ia lona uiga le toe i ai ni loia i Samoa, pe afai ae oo ina faataunuu le Tulafono na, lona uiga la le toe i ai ni loia i Samoa, aua loia uma lava i Samoa sa tutuli atu uma i fafo. Ia, o ai lava la loia ua le toe talia i fafo, i so o se atunuu, ia mautinoa lava le toe talia i inei. E o le lui la ua oo ona ave i sosaiete, ia e tilotilo i ai ma mafai ai se latou faaiuga. Ae le i mafai ona tuuina mai ni suafa o loia e pei ona taua i le lauga a le Afioga i le Alii Palemia. Ae lau ia, ia lau tala ia aua loia uma lava i ina i Samoa, ia sa tutuli atu uma i fafo, e le gata i Niu Sila, Ausetalia, Amerika. O uiga la e tatau ona aua le faia na Tulafono, ia aua e fai loa, ia le toe, ia pe toatasi se losia pe toalua loia o le a faataga ona practice i ina ia outou. Pe afai e fa, e fa. Ia masalo, masalo le tulaga lava lena e oo i ai. Afai o le faamaumauga lena, ia, talofa e lona uiga pe na o se lima ni loia e totoe mai loia lea o lo o i ai nei. Ia, o le mea lena lea ona le leai ma nisi e tautala o le vaega na, aua o la e te iloa uma, ia, e, okay. A, le isi mai, o Kalaula lava, ae masalo, ia, ia, talosia ia, ae leai nisi o tutuli atu i fafo. Marieta, faafetai lava mo tatou news. Ia, o le a tatou feiloai foi i le aso taeao i le taimi masani lava i le 5. E ma nisi foi faaopoopoga o tatou news ma nā mai Samoa. Ae manuia tele le afiafi, malologa. Ae alofa tele atu mo oe. Ia, faafetai Mr. Maua, ia, e le gata i lea faafofogaaga a le atunuu, o le a foi sau faafofoga i nisi o tatou talafou ua le tau i lau faafofoga, ia, faamagalo le auauna, a o le agaga lava, ia aua ne i natia nisi o mea o lo o faapea ona tutupu, ina ia faapea ona logologotialii ai ia le mamalu o le au faafofoga. Ae alofa tele atu Mr. Maua, e le gata i lea Pulega ma lau faigaluega, ae faasilasila ai mo le loaloa o si o tatou atunuu, manuia tele lava toe fuafuaga i lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua i le aso a taeao, ae mo le taimi nei, faasoifua ia. Ia, faasoifua. Faasoifua Marita. Soifua ia. Faasoifua.